Kristu vdòng taq vpǿ we pèmè vnvm chvngmaq shvngbe kaq svng pàmvrá. Dèni tá lúnshìlv́m Gvray mòngkà Màko dvbùshv̀ng mòngkà 12 tut 35 cì kèní 37 cì høq tashì nø pvlàcè nv̀nggùn lushìlv́m wàí. Yesuí Fariserì svng røtnò we. Yesuí nøngø̀m tìng nø vdòngø shvngøtnò dvgvp angmaq svng yadø røtnòe. Dvrá svrarìí Kristu nø Dawi ang pvlí pvlaq pè íe wa nø kadø í rvt vrū yà ngà ma. Pà wá wani Dawií nø shànshér pvlàcè taqkèní shø̀n yà ngà we nø vkàngpèí ngà vkàngpè svng ang ngv̀nshàrì svng nà hí lv̀mpv̄ngø ngàí ngàí mvyv̄lò dv́ngte nà nø ngà vbàngpā yv́ngshìni rúngdv̀ng èwa long a lòe wae. Dawií dv́ng Kristu svng vkàngpè tǿ yà ngà íni ang nø kadøwa rá ang pvlí pvlaq í nìma a lòe. Wervtø̀ taq bashàrì nø shaqshaq wa angkà svng tashìe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzø̀ lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.